Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee.
Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas,
esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida.
Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida
y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas.
Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo
y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada.
Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee.
Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas,
esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida.
Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida
y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas.
Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada. Estoy manifestando un flujo constante de dinero en mi vida. Mis ingresos aumentan sin esfuerzo y mi riqueza se expande más allá de mi imaginación. El dinero fluye hacia mí de formas infinitas, esperadas e inesperadas. Estoy abierta a recibir abundancia financiera y confío en que el universo siempre me provee. Afirmo que manifiesto un flujo constante de dinero en mi vida y celebro mi prosperidad ilimitada.